Shalom Ubraja, Boker Tov, Lekulam, Boker Tov, Jodesh Tov para todos vosotros y para Am Israel, Amén, Beamet, para la Torah, le vamos a decirle Luis Ishmael, la señora Pela Batsimha, Bishmuel Baraisha, también para la señora Rieva Dona, señora Sara Batzara, Nefesh Kol Mete Israel, Amén, Bish, Yosef Abraham Bar Simha, Be'ezrat Hashem también le Refuah Shlema, le Bin Haim, para todos los enfermos de Am Israel, Amén, Beamet. Hoy toca jueves para Parashat HaShavua. Parashat HaShavua todos sabemos que empieza con el Toledot Yitzhak, Yitzhak ben Abraham, Abraham de Yitzhak, y la vida de Yitzhak Avinu, ¿okay? Cuando se casa con Rivka y luego Rivka queda embarazada, pero antes de quedar embarazada, lógicamente, Yitzhak va a hacer tefilá. Todos sabemos eso, no estoy innovándoles nada, pero voy a tocar algo que para mí ha sido una novedad incluso, bien, porque uno todos los años repasa, pero siempre hay Hidushim. Gracias a Hashem Yitbaraj, esta Torah tan sagrada que tenemos. Cada vez que uno mira y profundiza y ve en la parashá de la semana, siempre vemos todos los años algo diferente, algo distinto que aprender. Y en la parashá, con respecto a la tefilá de Yitzhak, vamos a pararnos un momento en el momento en que Yitzhak hace esa tefilá. Porque uno dice, bueno, es una tefilá que tiene eso de extraordinario. Todos hacemos tefilá hoy en día. Toda la vida se ha hecho tefilá. Sí. Pero acuérdense de que estamos hablando de un caso perdido. ¿Perdido? Sí, un caso perdido. ¿Por qué? No olvidemos que en aquellos tiempos no había inseminación artificial, no se conocía, no había nada de nada, no se conocía todos los adelantos que hay hoy en día a la hora de poder fecundar. En aquellos tiempos eso prácticamente no existía, no prácticamente, no existía nada de todo eso. O estaba estéril o no estaba estéril, podía engendrar, no podía engendrar. Zeu, no había más que eso. Y dice la Torá que Rivka era ácara, que Rivka era estéril. Por tanto, al pie Teba, según la naturaleza, no había nada que hacer. O sea, la naturaleza hizo a esa mujer que no podía engendrar, Gamarnu, Nigmar Asipur, se acabó, no hay más que hablar. Una persona normal y corriente que le dicen hoy en día que su mujer es estéril, quiere decir que no puede tener hijos, hasta incluso hoy en día más de eso no haría. ¿Verdad que hay muchos métodos? Pero yo no entiendo mucho de esas cosas. Lógicamente, una persona que es experta es el que tiene que hablar de este tema, pero entiendo en mi ignorancia, claro está, y que alguien me corrija en su momento, por supuesto, simplemente por encima. Si una persona es estéril, una mujer es estéril, Hashem la creó estéril, después de todo lo que, digamos, las pruebas que se puede llegar a hacer en todos los lugares donde tenga que ir, imagino, vuelvo a decir en mi ignorancia, que esa mujer no puede tener hijos porque Hashem así la creó. ¿Top? En aquellos tiempos, Calvajomer, Benvenoso el Calvajomer, mucho más que no había nada que hacer. Entonces, miren, hacer tefilá está muy bien, pero ¿qué persona haría tefilá? Si era una mujer que ya habían pasado los años y no ha podido tener hijos, se baja los brazos y se acabó. Sin embargo, vemos nosotros que Yitzhak Avinu nos enseña algo increíble. Aquí no es cuestión de naturaleza. Sí, es verdad que si a cualquiera le preguntamos, dice, oye, no quieras ser más inteligente que lo que son los propios Madanim, que son los propios científicos, la ciencia, lo que todo el mundo sabe. La naturaleza es naturaleza sabia. No vengas tú ahora a querer creerte que eres. No es cuestión de querer creerse o no. Vamos a ver hechos y realidades. Hechos y realidades. En el caso de Yitzhak Avinu, fue contra toda naturaleza. Y entonces me tengo que creer que existe algo más distinto a esa naturaleza que me quieren vender. Por supuesto que claro que hay que creer que hay. Si lo hemos visto nosotros, ya Israel sale de eso precisamente. Nosotros existimos, los judíos, el pueblo elegido por Hashem, ha salido precisamente de una situación así. ¿Cómo no voy a creer? ¿Cómo me vaya a vender a mí o a cualquier yehudí
que no crea en eso, Ribono Shel Olam, si nosotros somos la prueba existente de generación tras generación, que incluso por encima de la naturaleza o contra la naturaleza, por supuesto que se puede ir, porque el que manda no es la naturaleza, es Hashem, él creó la naturaleza. Cualquier persona está claro, y es verdad, cuando a uno lo aleno, lo alejem, le dan un resultado, un diagnóstico, uno se hunde, uno tira la toalla la mayoría de las veces, esto es lo que hay, no hay otra cosa. Cuando en un trabajo no es aceptado, o no es aceptado una señora o, un caballero, ¿ok? Uno se viene abajo, uno se desinfla. Cuando uno no es aceptado en la universidad o la yeshiva, también se desfila porque ese es mi deseo, yo quiero eso. Ah, no fuiste aceptado, no fui aceptado. ¿Qué pasa? Baja, puede bajar la estima, puede bajar la moral, puede bajar las ganas, tira la toalla. Cuánta gente le ha ocurrido casos como esto y se han hundido para siempre? Y a Isaac Avinu nos enseña algo increíble. Isaac Avinu sabía. Él sabía que Akadosh Baruj Hu quería la tefilá de los tzadikim. Él lo sabía. Y él sabía que para obtener un hijo, él tenía que hacer tefilot a Hashem. Da igual que dice la naturaleza. Da igual que su mujer sea estéril. Él no pensaba en eso. Él no pensaba en si su mujer era estéril, no iba a poder tener. Él no creía en eso. Él creía que si Hashem quería, esa mujer iba a tener hijos. Él nos enseñó a nosotros, a todos los judíos del mundo, a que lo imposible es posible. No importa qué diga la gente, no importa. No pasa nada que me venga y me diga fulanito, fulanita, oye, ¿qué estás haciendo? Eso no va a ocurrir, sí puede ocurrir. Todo va a depender de cuánto yo me ponga delante de Hashem y cuánto yo confíe en mi emuná, la ponga de Boreolam. ¿Cuántas tefilá le haga yo a Boreolam? No creamos que 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, seguimos y ya tiene que responder. Puede ser que la primera tefilá, puede ser que la número 20, puede ser la número 40. Y no comparemos este caso con el de Moshe Rabbeinu. Ojo, Moshe Rabbeinu podemos decir, sí, vamos a tener el ejemplo de Moshe Rabbeinu, Baet Hanan, 515 tefilot. No, ¿por qué no? Aquí estamos hablando de una situación que no dependía de uno, dependía de una mujer que tenía un problema. Moshe Rabbeinu no había una persona que tuviera un problema. Él dependía solamente de si Hashem quería perdonarlo o no y coger y cambiar de opinión. Entonces hacía tefilot, está bien. Aquí dependíamos de que, o sea, dependía de una mujer que tenía un problema que era esterilidad. Y aquí, oye, es cambiar completamente la naturaleza. Ahí no había que cambiar naturaleza. Ahí era que Hashem dijera, ¿sabes qué? Entra. Con todo y con eso, antes de Moshe ya nos enseñó quién. Yitzhak vino algo más fuerte todavía que Moshe, mucho más fuerte, que incluso, como dije hace un momento, la naturaleza dice, no, yo digo sí, yo voy y sigo, no me importa que diga la naturaleza, que dice Hashem. Hashem es el que maneja la naturaleza. La naturaleza no se maneja sola. Cuando suelen decir la madre naturaleza, se puede decir lo que quiera uno en la vida, hablar es gratis, está claro. Pero, ¿quién maneja la naturaleza? ¿Se ha hecho sola la naturaleza? Y podemos volver atrás a lo que dicen de que si la explosión, no vamos a entrar, por supuesto, en ese tema, porque si vamos a llegar al mismo sitio. ¿Quién fue el que creó la primera, como se suele decir, el primer punto? Por supuesto que es Hashem Yitbaraj. Entonces, Yitzhak Avinu, él sabía que Hashem quería tefilot. Él sabía que quería tefilot de los tzadikim. Y todos nosotros, de alguna manera, somos tzadikim en algún punto de la vida, porque tzidkut es rectitud. Y cada uno en algún punto es recto. Y por tanto, todos tenemos una parte de tzadik. Y Hashem por eso ama las tefilot. Porque si nos fijamos bien, hemos visto que las tefilot, incluso de los reshaim, ya no de los tzadikim, de los reshaim, Akadosh Baruj Hu también las acepta. ¿Cómo? Ese es otro shiur. Pero hemos visto que Esav hizo tefilá, Esav, Rasha, la parasha de esta semana, hizo tefilá, Borei Olam. ¿Se acuerdan cómo puede cambiar una tefilá amitit, una tefilá verdadera,
¿Cómo puede cambiar y generar, crear algo que no existía hasta ese momento? Por ejemplo, Esav cuando va a su padre a pedirle la verajá que en un momento antes se llevó su hermano Yaakov y se da cuenta Yitzhak de que la verajá se la llevó y se la dio a quien, a Yaakov en lugar de Esav, y le dice: papá, Bargen, y bendíceme a mí también. ¿Qué le dice Yitzhak vino? No tengo ya para bendecirte, se la lleva tu hermano la verajá, no hay más verajá. Y empieza él a llorar, y empieza él a llorar, y a llorar, y a llorar, y a llorar. Y de pronto le dice una verajá, le da a su padre Yitzhak a Esav. ¿De dónde la ha sacado? Si acaba de decirme hace un momento que no quedaban ya verajot, ya se le había dado a Jacob. ¿Dónde salía la verajá? ¿De dónde? ¿Es que no te habías dado cuenta, Yitzhak? Claro que se había dado cuenta. Pero de pronto se generó algo nuevo. El Esav con su tfilá que fue amitit. Amitit es verdadera. Y ustedes dirán, ¿es que hay tfilá verdadera y falsa? Hay tfilot que probablemente muchas de ellas, sí, probablemente muchas de ellas no sean aceptadas. El libro Hineni Beyadeja. ¿Y por qué no? Porque no es una tfilá amitit. ¿Qué es una tfilá amitit? Una tfilá verdadera y una tfilá que no es verdadera. ¿Qué diferencia hay? Miren, el libro Hineni Beyadeja, él trae allí de que cuando una persona hace tfilá, porque es verdad, mucha gente, estaba estudiando con alguien ayer sobre esto, justo de este tema, estamos en el Bet Knesset, estábamos estudiando, y me preguntó, pero mire, Rab, yo voy a tfilá, y la gente que va a tfilá, ¿eso no es una tfilá verdadera? Le dije, no. Eso no es una prueba que es tfilá verdadera, que viene a ser una tfilá verdadera. Dice, ¿por qué no? Muy sencillo. Mucha gente viene a tfilá porque está acostumbrada a venir a hacer tfilá. Mucha gente viene a tfilá porque tiene una jalá. Mucha gente viene a tfilá porque no hay minyan. Y hay mucha gente que, claro, viene a tfilá a rezar. Pero a rezar de paso no quiere decir que toda mi fe la deposite en Akadosh Baruj Hu. Es verdad que tiene una persona recompensa por decir tfilá, seguro. Tiene recompensa por los pasos que dio hasta llegar al Bet Knesset para decir tfilá, seguro. Pero que sea una verdadera tfilá, eso no es seguro. Una verdadera tfilá es que se diferencia de una tfilá no verdadera. ¿Cuándo? Cuando la persona, por ejemplo, hace tfilá de paso, ¿qué quiere decir de paso? Que primero me encomiendo al doctor. No que no haya que encomendarse a un doctor. Haz Shalom no quiere parecer que no hay que ir a los doctores. Claro que hay que ir a los mejores. Jajamín dicen que una persona que tenga cualquier problema busca el mejor doctor. Eso sí. Pero no pensar que es el doctor quien me cura ni la medicina la que me cura. Es el medio por el cual una persona se cura. Sí, el medio que Hashem dispone. Hashem, yo te pido a ti, no le pido al doctor. Doctor, yo a usted le pido que a través de la sabiduría que le otorgue a Kadosh Baruj Hu, Hashem, usted dé en el clavo. Eso es otra cosa. Hay una gran diferencia entre encomendarse al doctor y decir, el doctor fulano fue quien me salvó la vida. Es verdad que fue el medio por el cual Hashem dispuso para que te salvara la vida, eso es otra cosa. Pero cuando una persona dice, Hashem, me pongo en tus manos, Hashem, vengo a hacerte tefilá, Hashem, dependo solo de ti, mándame la Yeshua, ¿cómo? Tú ya sabrás con quién, cómo, de qué manera. Es verdad que el dinero de los shamayim no hace un viaje y se mete en el bolsillo de una persona. Es verdad que Borei Olam utiliza métodos, utiliza personas como Shlihim, Betah que sí, como Shaliach sí, pero no que es ese quien me ha salvado, no es ese quien me ha ayudado a subir hacia arriba, es Hashem quien me ha ayudado a través de fulanito, de menganito. Ahí hay una gran diferencia, una se considera tfilá amitit cuando yo solamente voy y me pongo en manos de Hashem. Quiere decir, una persona debe de saber cuál es la dirección a pegar. Porque una persona que va y pega a la dirección correcta, le abre la puerta a quién, donde fui a llamar. Pero si yo voy a llamar a Hashem sin pensar, sin creer que esa es la dirección, sino que la dirección es fulano o mengano. Y de paso voy y pego en la puerta también porque está al lado de Hashem, entonces no abre la puerta.
vete a ese que tú confías en él, vete y que te abra fulanito. Hashem sí está allí, está de la puerta. Pero uno no está pegando correctamente, entonces Hashem dice, no puede abrir. Cuando uno pega en la puerta adecuada y sabe que la dirección adecuada, que esa es la dirección, la única dirección es Akadosh Baruj Hu. Y pega en la puerta de Akadosh Baruj Hu a través de sus tefilot. Entonces Hashem Itbaraj dice, aquí estoy yo. Aquí ahora mismo estoy yo y lo imposible lo hace posible. Bien, ahora, hablando de esto, eso es lo que hizo Yitzhak Avinu y eso es lo que nos enseñó Yitzhak Avinu. A todos nosotros en la vida actual tenemos que actuar de la misma manera, no tirar los brazos hacia abajo y decir, ya no hay nada que hacer. No, un judío no hace eso. No recibimos como herencia eso. Recibimos todo lo contrario y por lo tanto eso es lo que tenemos que hacer. Porque esa es la voluntad de Hashem, porque eso es el deseo más grande de Hashem. ¿Saben la diferencia, es verdad, entre los Avot HaKadoshim y por eso llegaron a esos niveles y el resto? Cuando Abraham vino, muy bien, cuando Abraham vino fue a Lispod Sara Velifkotá, ¿se acuerdan la semana pasada? Abraham vino fue a hacer hesped y a llorarle a su mujer. Pregunta del millón que se hizo en su momento la semana pasada, seguramente muchísima gente. Y seguramente en muchos batequenesios se habló de este tema, que es muy típico. ¿Cómo es posible que Abraham primero hiciera hesped y luego llorara? La tónica general, la naturaleza humana es que primero se llora al difunto, acaba de perder a un difunto. ¿Qué hace la persona? Todavía no es el entierro. Empieza a llorarle, se le llora, se le llora. Y luego, cuando ya están por enterrar, eso viene posterior, entonces se le hace hesped, se habla del difunto. Pero vemos que ya Abraham vino y hizo lo contrario. ¿Y por qué? El libro Alenu Shabbat de Isaac Silverstein dice algo precioso, precioso, me escuchen bien. Abraham vino todo su amor, todo su afán, toda su lucha, toda su vida que fue enaltecer a Akadosh Baruj Hu, velar por el cabo de Akadosh Baruj Hu. Por cuanto que había fallecido en ese momento que estaba allí, era Sará. Y Sará, para Abraham Avinu, era una mujer que se dedicaba a atraer a todas las mujeres. Se dedicaba a enaltecer el nombre de Hashem Itbaraj. Abraham Avinu vio una pérdida impresionante que ahora, ¿quién va a hacer ese trabajo? ¿Quién va a hacer que se enaltezca el nombre de Hashem? Esa fue la gran preocupación y eso fue lo que quiso dejar él bien claro como primicia, más que otra cosa, más que su llanto. Para él, primeramente, lo más importante era que todo el mundo supiera qué pérdida había habido en el Olam, en el mundo. ¿A quién se había perdido? Se había perdido a una mujer que en Nebuá estaba por encima, que ella era la que hacía kiruv a miles y miles de personas. ¿Quién va a hacer ese trabajo ahora? El cabot de Boré Olam se va a ver mermado. ¿Por qué? Porque se ha ido la persona que hacía todo eso. Eso era lo que para Abraham era prioritario y por eso viene la Torah y dice, Abraham lispod le Sará. Ella vino primero a hablar de Sará, de la grandeza de Sará, de lo que se había perdido. Eso era lo principal, más que el llanto suyo, más que la pérdida personal, que por supuesto fue grandísima para Abraham. Pero por encima de él, Abraham dijo, está Akadosh Baruj Hu. ¿Ven qué diferencia? Esa es la diferencia, por eso llegaron a ser lo que fueron. Abraham vino nos da una lección increíble del amor que un judío debe sentir hacia Hashem Yitbaraj. Ese es todo el propósito de un judío, ese es el propósito, mejor dicho, del mundo. Y cuando hablamos de Kiruv, muchas veces podemos llegar a caer en el gran error de pensar que, bueno, esos son genialidades que vienen al mundo. Personas con una neshama súper especial que vienen al mundo cada tanto y tanto tiempo. Pero no estoy yo, ni ninguno de los que estamos en este olam, mundo mundano normal,
en ese nivel y por tanto creemos que no está en nosotros el hacer lo que hizo Sarai Menú. Es un gran error, dice el Alenu Leshabeah. Es un gran error y eso donde lo vimos, donde ustedes se acuerdan perfectamente que un tal Pinhas ben el-Azar, que no era nadie famoso, que no era una persona que hasta ese momento había sido nombrado en la Torá. Y no hacía falta una multitud para salvar a todo Am Israel, ¿eh? Una sola persona, dice el Hajam, es suficiente. Y anónima también es suficiente para salvar a todo Am Israel. Pinhas, escuchen, ustedes lo saben. Pinhas, gracias a su acción, ¿a qué? ¿Cuál fue la devoción de Pinhas? Lo mismo que Abraham. Que el nombre de Hashem no se manchara. Que se enalteciera el nombre de Akadosh Baruj Hu. Ese era todo el afán de Pinhas. Él no pensó en sí mismo, igual que Abraham vino, no pensó en si él tenía ahora mismo un dolor o no. Claro que lo tenía y claro que iba a llorar a su mujer, pero él no pensó en su particular dolor. Él priorizó a Hashem Itbaraj. Él priorizó el cabot de Hashem, que se ha perdido. Y eso es lo que hizo también ¿quién? Pinhas ben el-Azar. Él no pensó si a él lo iban a matar, lo iban a linchar, porque se metió en un área donde estaban todos los de la tribu de Zimri ben Salú. Él no pensó en él pensó que en ese momento el cabot de Hashem estaba siendo profanado. Y él dijo, oh, aquí hay que actuar, hay que actuar, hay que hacer, no me puedo quedar parado. Una persona que se queda parado, precisamente eso, se queda ahí parado, estático, no hace nada, no contribuye, no hace nada. Uno tiene que actuar, uno tiene que hacer. ¿Verdad que muchas veces al hacer se equivoca uno? Ceder, sertfilá para que Hashem ponga lo correcto, pero si no se actúa no hay nada. Y Pinhas también cogió y hizo. ¿Y cuál fue el resultado? El mismo resultado de Yitzhak. De Yitzhak, si no llega a actuar, no salen de ahí. Jacob, no hubiera salido Jacob vino. Wow, wow, wow. No sale Jacob vino, ¿y ahora qué? No sale, de él no hubiera salido las tribus de Israel. Todo el pueblo de Israel dependía de eso. Si Pinhas no llega a actuar, y no destruí por completo, no exterminé a Bnei Israel con mi furia, mi ira, dijo Hashem, las gracias a quien, a Pinhas, a ese anónimo, a ese individual, uno, no hacía falta primeramente que fuera un Talmid Hacham Gadol, no hacía falta. No hacía falta que fuera toda una quejilá entera. No hace falta que fuera alguien alguien famoso, alguien reconocido, que todo el mundo. No, un anónimo individual que solamente actuara por amor a Borahola. ¿Verdad que nosotros no podemos hacer lo que hizo en ese momento Pinhas ben el-Azar? Vamos a dejar eso de lado. Ahora no estamos entrando en ese punto. Hoy en día alguien haría lo que. No se puede. Está bien. Pero hablamos de que algo que se hizo y que se presenta a Hashem Itbaraj dando su conformidad, quiere decir que lo que hizo fue, ahora estamos cogiendo no lo que hizo en sí, si lo puedo hacer o no lo puedo hacer, sino el acto de lanzarse, el acto de hacer, el acto de no esperar a ver si me dan la aprobación, a ver si tiene que venir conmigo, o a ver si yo soy merecedor o no merecedor. No, todos somos válidos, todos nosotros, Hashem espera de nosotros tfilot, y todas las tfilot de quien sea Hashem Itbaraj las recibe, solamente espera que depositemos nuestra emuná en él. Por tanto, es una gran obligación por parte nuestra. Y fíjense, una persona puede llegar a niveles elevadísimos. Ustedes se acuerdan, o no sé si han escuchado, seguramente, claro que sí, ¿cómo no van a escuchar? Nakdimon Ben Gurion era un hombre muy rico, una persona que, fíjense, lo que puede llegar es una persona cuando hace el Shem Shamayim las cosas, pero el Shem Shamayim amitiot, es que mucho el Shem Shamayim, ¿por qué recalco el Shem Shamayim amitiot verdaderas? Porque miren, hay muchos el Shem Shamayim que cada uno se fabrica a sí mismo y en verdad no son, digamos, verdaderos, son
Leshem Shamaim, que yo me fabrico porque necesito algo para justificar, digo Leshem Shamaim. Pero hay que saber cuándo el Leshem Shamaim admití de forma verdadera que es aceptado por Hashem y cuándo es un Leshem Shamaim que más bien conveniente para la persona, que le conviene a él. Esos no son aceptados por Hashem si es algo que lo hago solo por conveniencia y por acallar mi conciencia. Es lo mismo que ayer estaba hablando con alguien sobre el Marita Ain. Marita Ain son los que Hajamim dictaminaron cuándo es Marita Ain, el que dirán, y prohibieron cosas por el que dirán, bien, por si el ojo que ve pueda llegar a confundir, y hay cosas que Jajamín dijeron, no, esto no es Marita Ain. Mucha gente, bien, suele o puede llegar a decir, oye, pero eso no me parece, que esto que no prohibieron Jajamín por Marita Ain, no hay más Marita Ain, no hay más el que dirán que esto. Hazaku Baruch, eso está muy bien, pero ¿qué dijeron Jajamín? Eso es lo que yo tengo que hacer. No qué pienso yo, no qué creo yo que hay que hacer, no qué dictamina mi lógica. Eso no es servir a Borei Olam y hacer lo que nuestros Hajamim Gdolim dictaminaron. Esa no es la orden de Hashem. Hashem dice, Beasita que Jol Asher Yoruja. Haz lo que ellos te digan. No dice la Torah que cada uno haga lo que él crea conveniente, sino lo que Hajamim dictaminen. Y por tanto ellos dijeron, en esto sí, en esto no. Zeu Gabano, no hay más que hablar, más vuelta no hay que darle. No necesitamos. Y esto no es cuestión de decir somos como borreguitos, o puede llegar una persona a decir, eso era antiguamente, pero ¿qué vamos a seguir? Miren, si no hubiéramos seguido a Divrei Hajamim, hasta hoy no existiríamos. ¿Alguien puede interpretar la Torah literalmente si se pone a leerla? Sí, como todos los goyim, la Biblia. Eso no es la Torah en realidad. Todo lo que hay dentro de la Torah, si es que no tuviéramos hajamim que nos las interpretaran, ¿qué quiere decir? ¿Alguien podría saber verdaderamente el significado de las palabras reales de lo que dice la Torah? Nadie. Y lo literal que pone allí, de ahí no hubiéramos podido cumplir con la Torah en realidad. La Torah Shebichtav es esa. Pero ¿qué pasa con la Torah Shebe'al Peh, la Torah oral? ¿Quién la interpretó? ¿Quién nos dijo a nosotros cuál es el procedimiento de la Shejitá? ¿Acaso viene literalmente en la Torah escrita? Nada, de nada, de nada, de nada. Vemos que en Shejitá hay montones de alajot. ¿De dónde? ¿Quién lo dijo? ¿Quién? ¿Hay alguien que coma trefot? Y diga a alguien, personas que observan la Torah, que quieren cumplir con la Torah y las mitzvot, ¿se le ocurriría en algún momento de ir a comer algo que no esté sacrificado de manera como tal, como dice la halajá? ¿Cómo tiene que ser el cuchillo? ¿Cómo tiene que ser la shchitá? ¿Cuáles son las simmanim? ¿Cuáles son las señales que hay que cortar? ¿Cuánto de uno, de dos, medio o entero? Si tiene el pulmón, si tiene un agujero, no tiene agujero, si tiene una buena, no tiene una buena. ¿Quién dijo todo eso? ¿De dónde ha salido todo eso? Jajamín. Por tanto, venir a cuestionar a Jajamín, estaríamos en un grandísimo error. ¿Por qué? Porque entonces no tendría una persona, mucha gente, suele pelearse con Jajamín en el buen sentido, diciendo, no, los sabios, son personas. Pero cuando tienen los alenu y los alejem, cualquier tema de Nahalá y un Kadish, pobre del que le quita la aliyah al Sefer Torah, pobre del que le quita el Petijata Ejal, y pobre del que le quita subir al Sefer y decir el Kadish. ¿Y quién dijo eso? ¿Está en la Torah escrito? Yo le digo a esas personas, a ustedes que se pelean con los hajamim en el buen sentido, no que se pelean hasbe shalom, sino que quieren negar divrei hajamim. ¿Por qué se pelean tanto por hacer un Kadish? ¿Acaso está escrito en la Torah que hay que hacer un Kadish? ¿Acaso está escrito en la Torah que tiene que subir una aliyah al Sefer Torah? ¿Acaso está escrito que tiene que abrir el Ejal? ¿Para qué te peleas? Eso lo pusieron ¿quién? Hajamim dictaminaron eso. A eso sí te conviene. Y lo otro no. La Torah no es dame un trozo nada más, dame la guindilla del pastel y lo otro no lo quiero. La Torah, bien, es una Torah amitit, verdadera, que es Torah Shebichtab, Torah Shebe'al Peh. Cuando Moshe Rabbeinu bajó del monte de Sinai, bajó con dos lujot, bajó con la Torah, la mitad es Ben Adam la Makom, una persona con Hashem, y la otra mitad habla sobre Ben Adam la Haveró, la persona con su semejante. La pregunta es la siguiente. ¿Cuándo Bene Israel pecó? Moshe Rabbeinu baja con las lujot que le dice, con las tablas de la ley que le dice a Kadosh Baruj Hu, baja, ve y baja que tu pueblo ha pecado.
Moshe Rabbeinu baja y se encuentra con un panorama dantesco. Todo lo que hicieron en aquel momento, todo, no vamos a entrar ahora, pero sabemos que fue algo no bueno. Ahora, Bnei Israel, cuando vino Moshe Rabbeinu, wow, maravilloso. Y Moshe Rabbeinu, ¿contra quién pecó Bnei Israel? ¿Contra quién? Pecó contra Hashem. Entre ellos no habían pecado, al contrario, ellos estaban en una juerga impresionante. La pregunta es, ¿por qué Moshe Rabbeinu tiró las dos lujot? Puesto 4, no, pone 2. ¿Eso por qué? Porque dice, cuando dijeron, Moshe Rabbeinu va a dar las tablas de la ley, dice, ¿cuántas? Dice, hay una Torah para dar, dice, dame 2. No recuerdo cómo era exactamente bien, que me dice, dijo, bueno, dame 2 en vez de una. Aquí yo he puesto 4 en vez de 2. Todo. 2, Moshe Rabbeinu baja. Bnei Israel pecó contra Hashem. La otra parte, en vez de tirar Moshe las dos lujot, ¿por qué no tiró una? Tenía que haber tirado una y la otra quedarse con ella porque ellos pecaron contra Hashem. Pues tira la parte que habla entre la persona y Akadosh Baruj Hu. Habéis profanado a Hashem, tira esa. La otra, quédatela contigo, que es la que habla de la persona y su semejante. Ahí no cayeron. Viene Jajam y dice, no, Habibi. No, señor. Moshe Rabbeinu dijo, o todo o nada. Aquí no hay media tinta. Aquí no hay coge lo que te interesa, coge lo que te conviene. No hay eso. Una sin la otra no hay nada. Si uno no tiene Ben Adam la Makom, escuchen bien lo que dicen Jajamín. Si una persona no tiene Ben Adam la Makom, si no tiene, no aprende, no tiene cerca uno con Hashem, al final Ben Adam la Haber uno con su semejante no va a funcionar sin la otra parte. No funciona. La gente quiere hacernos creer que sí, que nosotros tenemos modales, que tenemos... ¿Qué dijo Abraham vino a Abimelech cuando le dijo, ¿por qué me dijiste que era tu hermana? ¿Acaso no somos gente de bien aquí? Le dijo, todo lo que tú quieras, buenos modales, todo lo que... pero si no hay Irat Shamayim en un lugar, todas esas buenas acciones, esos buenos modales, al final no valen para nada. En realidad, no son reales. Vimos con los alemanes. Wow. Eran gente de bien, gente educada, gente que sacaba a los perritos y cuidaban y los pelaban, los peinaban y luego las óperas. ¿Pero qué hicieron? La mayor masacre del mundo que nosotros conozcamos hoy en día la hicieron esos que tenían aparentemente modales. Eso le dijo a Abraham Avinu. Por tanto, le dijo a Kadosh Baruj Hu, a Moshe Rabbeinu, perdón, si no hay Ben Adam la Makom, si no hay una conexión entre un Yehudi con Hashem Yitbaraj, no hay Ben Adam la Havero. Eso de que tú creas que yo no necesito la Torah para ser una persona de bien, para ser una persona educada, para ser una persona con cualidades, uno puede creerse, ¿verdad? Lo que uno quiere, Hazak Baruch, no decimos que no. Pero si Jajamim nos dicen de que eso no funciona y que sin Ben Adam la Makom no hay Ben Adam la Haveró, es que es así. Y por lo tanto, dijo Moshe Rabbeinu, no hay lojot, no hay. O todo o nada. Por lo tanto, lo mismo aquí. Aquí Jajamim nos dicen, que la manera es una tefilá amitit para tener y obtener los resultados que uno requiere, e incluso contra la naturaleza, es así. Y no hay mayor prueba que la que vemos en la parashá de esta semana con Yitzhak Avinu. Él es el que nos insufló hasta el día de hoy esa emuná y no tenemos que perderla nunca por nada ni por nadie. Que nadie nos venda lo contrario. No compremos algo así porque la historia nos ha enseñado que eso no es real, que lo que nos quieren vender no es real. Y la prueba es cada uno que existe hoy en día como Yehudí, que salió de una situación me'al teva, por encima de la naturaleza. Por encima, al pie teva, según la naturaleza, no tenía que haber sido nunca real ni existente. Sin embargo, Yitzhak nos demostró que sí se puede y por lo tanto nosotros nos quedamos con eso. Que pasen un feliz Shabbat, que tengan berajá be'atzlajá. Y nos veremos, Be'ezrat Borei Dvarach, y si ustedes quieren, la semana que viene, Be'ezrat Hashem. Shabbat Shalom y Chodesh Tov para todos. Jodesh Tov, gracias, Raf. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom.